Nyob zoo txhua tus nawb, peb mam li tsuas tas no mam sib ntsib es txhob xav li cas nawb. Kuv tham txog hais tias ntawm peb xav kuv mas no yom, lawv hais tias muaj tsib leeg, nws ib yam li nws tau mus xyaw lawv cov neeg muaj mob, tau ib yam li noj kuab thab lossis noj nqaij hauv cawv tej na yom, ua ke es lawv thiaj tau phua hais tias rau ntawm peb zos no, ntawm peb xav kuv mas no muaj tsib leeg na yom. Tsis paub tias nyob qhov twg na yom, yus paub tias cov nyob ze ze kev tsheb loj no xwb thiaj thaum kuj muaj li thiab. Ntshe lawv pom lawv thiaj tau hais li thiab, ceem npam tej phua kiag li ntawd na yom, txhob xav li cas thiab. Vim tias ceem npam phua li cas tias yus paub li ntawd xwb thiab, ib zaug no lawv yeej kom yus dhia khaum tsa thiab yus yeej mus yuav tej ntaub npog qhov ncauj los npog qhov ncauj. Yus nyob deb ib yam li 2 mev no yom, lus kws nyob Laj mas lawv yeej tias nkawd kwm 2 mev no yom. Ib yam li yus hais lus no yom, yus yuav tsum npam vem yus tus kheej na yom, nyias npam vem nyias tus kheej, nyias npam vem nyias zam dees xwb na yom. Qhov no ces yus ntshai tsam ho kis tau mob na yom. Ntawm yus tej xav tej hiaj no ces yus tsis tau paub na, tab sis mas lawv phua ib yam li nram tej xa las tuaj na yom. Kuv nyob ntawm Nyab Laj teb, kuv nyob ntawm Xav Kaus Maj, tsoom tawm Xav Kaus Maj na yom. Kuv saib hiaj thuam tsau teem xa las na yom, ib yam li lawv cov lawv npaum lawv tas tuaj rau yus ntawd, yus mloog ntawd los kuj yog nram hiaj thuam tsau teem xa las tuaj xwb na yom. Ho qhov raws li lawv hais cov neeg ntawm rau ntawm Xav Kaus Maj no ces tej thaum nws yuav tsis muaj thiab yom. Ib yam li lawv tau zam ua ke lossis ua li cas ntawd xwb, tej thaum nws kuj tsis tau paub qhov tseeb thiab ces kuv kuj tsis paub na yom. Ces kuv kuj tsis tham thiab na yom. Ho kuv yuav tham raws ib yam li tej covid pw nram tej hiaj nram tej teem, tej nroog loj na yom. Ib yam tej nroog loj ces mus txog qhov twg los yeej tsw qias dhau, tej thaum yuav muaj covid xwb xwb na nrad na. Qhov tsis muaj mas yeej tsis hais na, tsw qias dhau thiab. Yus mus puag nram tej Hab Noj tej mas nws yeej tsw qias dhau li na. Qias neeg tiag tiag li. Tej thaum kuj yuav muaj thiab ntag. Yus mus nram tej qab Hab Noj na yom, ti nkaus nram tej Hais Foos na. Ho lawv phua los lawv yeej phua tias nram tej Hab Noj, Hais Foos, Kuam Nees tej na yom. Nws ib yam li nram tej nrad ntshe nws muaj mob na yom, tej Kuam Nees nrad mas lawv yeej tias muaj na. Lawv yeej tas lawv txwv txoj kev na yom, kuv mam li tso duab cov duab lawv ib yam li lawv ua fim na yom, lawv npau qhov thwm xwm na yom. Mas kuv muab ib yam li kuv txhais eem rau hauv xwb na yom, seb muaj zau thoo zoo li cas, seb lawv npaum vem zoo li cas, zwv vem xeem zoo cas tej na yom. Seb lawv yuav npog qhov ncauj los tsis npog, seb lawv hais lus lawv nyob deb li cas li na yom. Tab sis kuv xav kuv nyob ze ib yam li yus xav yom, yeej tsis lam mus nyob kiag 2 mev li lawv hais yom. Tab sis lawv yeej hais li ntawd yom, ntshai tsam kis na yom. Raws li kuv pom thiab paub ntawd mas tej thaum ib yam tej tsheb xa qhua na yom, thiab tej tsheb ntuj na yom. Cov caij tsheb ntuj thiab cov tsheb xa qhua ntawd mas ua cas kuj yeej muaj mob xwb na. Yus xob xav hais tias tsheb xa qhua ces tau zoo tshaj plaws tab sis mas kis mob mas kis zoo tshaj plaws na tsheb xa qhua na. Tsis hais lub loj lub me na, cov tsheb xa qhua na, lub me lub loj los yeej kis mob ib yam nkaus na. Sawv daws kuj tsum xav hais tias qhov kis mob vim li cas na, vim lub rooj lub tog, yus hnoos lossis yus ua li cas, ces yus nyob sib sib ze ntawd yeej kis tau xwb xwb na. Ces tsheb hauv av los kuj yog li, tsheb ntuj los kuj zoo li na. Tam sim no koom an thiab cov zau thoo na ua hauj lwm ceev, lawv zwv ib yam nyias zwv nyias tus kheej xwb thiab, kom tau rau nyias xwb. Vim hais tias ib txhia ces nws ho tsis ntseeg li ces mus ces kuj kis thiab kuj muaj mob li ntawd thiab no. Tab sis yus kuj tsis xam txog tias xyov tias los dag thiab, tab sis mas yus mus ua hauj lwm deb los yeej yuav kawg los ntsuas mob ntawm yus xav na yom. Yus ntsuas xav thiab yus thiaj seb puas muaj veej tej yus thiaj tau los tsev thiab na yom. Mas tej thaum kuv nam tej hiaj tej teem nrad tej thaum nws kuj yuav ua rau ib yam na yom. Lawv yeej muab tshuaj coj los ntsuas yus tag lawv thiaj yuav tso los thiab na yom. Thiab txhob xav li cas na ib tsoom phooj ywg, kuv los tsis paub piav ntau thiab, ntawv los tsis paub thiab. Lam piav li no xwb, kuv ib ntsis kuv mam tso duab rau hauv rau peb sawv daws saib. Ho hais txog ib yam li ntawm peb xav no ces lawv yeej phua kwv liag ntum. Ces ib yam li ntawd tej thaum nws kuj yuav muaj li thiab lawv thiaj phua tau, yog tsis muaj ces lawv yeej phua tsis tau rau hauv zos no thiab. Lawv kuj yeej txiv ntom thiab tab sis yuav kom txiav kiag txoj kev txiav npho tsis kheev mus los lawv yeej tsis txiav na. Nyias npaum vem nyias tus kheej xwb. Ib yam li nyias npaum vem nyias tus kheej tau no yog yus kuj nyob ntev, tsis tau no los yus kuj mus ntxov xwb qhov no na. Nws cia tsis hais tias lawv yuav txiav tu nrho tsis kheev mus rau ub rau no na. Lawv tsis txiav, tus yuav mus li cas los mus tau na. Nws cia tsis hais tias yuav muaj kiag ib qho dab tsi nyob ntawd es yuav tav nkaus kev yuav tsis pub mus na. Nws tsis muaj dab tsi ces no luag tham thiab no luag hais thiab. Ib yam li nws yeej muaj ib yam li ntawd thiab li ces lawv thiaj hais tias kom mus yuav ntaub npog qhov ncauj, diav khaum tsa. Yus hais lus ces lawv hais tias kom nyob txij kwv 2 mev no, lus nyob Laj tes lawv tias kom nyob txij kwv 2 mev no na yom. Yus nuv ciam tes phải đi xa gần 2 mét nuv ciam no na yom. Ntshai tsam muaj cov covid ntawd na yom, tsam sib kis lawv twb hais li thiab na yom. Nyob zoo txog tus na, kuv mam li tso duab rau hauv seb lawv zoo li cas thiab cov nyob rau nram tej hiaj tej teem, tej theej fuv loj nrad seb zoo li cas na yom. Seb lawv nyob zoo li cas lawv ho yuav ib yam li lawv zwv tej tsheb loj thiab ua li cas thiab cov za na yom mus ua zog na yom, thiab cov hauv xeeb na yom, tau lawv nyiam haus los vim tias muaj covid na yom, mas lawv thiaj li tso cov hauv xeeb nws nyim na yom. Ho ib yam li yuav noj tsiab no ces lawv kuj ho ib yam li cov neeg mus ua zog na yom, nws kuj ho los noj tsiab thiab na yom, thiab seb nws ho yuav zoo li cas na yom. Kiag tam sim no lawv kuj los coob heev na yom, tos li lawv ua nruj tshaj plaws na yom. Nyob zoo txhua tus na, mam sib ntsib dua na.